Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi kitimu jaaju bula, a be jaabiroo ke kaŋ moo le, i ka a fo muŋ ye ko Bakso Jayta. A ye yitandiroo ke a la ko, ite Bakso, niŋ i maŋ taa niŋ hakkiloo la, i niŋ Fabakary Tombong Jatta ali be duŋ na jahannaba, baawo Gambia mantooroo wo mantooroo be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ, moo maŋ a ke niŋ a maŋ ke alitelu ɲiŋ moo fuloolu ti. A ko, ate kitimu jaaju be saataroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke ko, Bakso Jayta niŋ Fabakary Tombong Jatta ka moolu dundi halakoo kono puru a ye itelu be baluu la ɲaameŋ na, walla muŋ be baluwo sooneeyandi la i ye. Wo nteŋ feŋ ti. Wo kamma la a ye yitandiroo ke i la ko, APRC North Alliance, ate la diyaamoo ta waati wo waati ne i ye a jaabi, ate faŋo ka a loŋ ne ko a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, baawo i la jaabiroo wo le kamfaata le. Muŋ ne naata i diyaamundi, ate kitimu jaaju be diyaamu kaŋ. A ye yitandiroo ke Bakso Jayta la ko, niŋ mu i ti, niŋ Ala, m be siiboo la jahannaba la, baawo i ka kuulu le ke minnu ye a loŋ ko jahannaba diŋo, wo dammaa le ka a ke. Anduŋ fanaŋ i ka muŋ fo ko i lafita Joolaalu la, wo nte tooɲaa ti. Joolaalu minnu ye a loŋ ko i be Fooɲi, i be bataa kono, i nene maŋ taa jee, i nene maŋ a kuwo diyaamu, i be deeriŋ a fee. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko kuu jawu baa le mu, anduŋ i ye n na moolu neenee siiɲaa kiliŋ, nte soŋ na i ye i neenee koteke. Ate kitimu jaaju be a saata kaŋ. Kitimu a ye Bakso Jayta maa, anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko moo nene taata a yaa, muŋ ye a loŋ ko wo aniŋ Fabakary diyaamuta. Fabakary ye a kalamutandi ko kitimu a ka a kata baake APRC ye wo waatoo la. Bari a naata a fo a ye ko ate Fabakary, ka a fo ko kitimu jaaju lafita moolu ye tiliŋ, anduŋ moolu te tiliŋ noo la. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a te jaahali la, ate kitimu jaaju. Fabakary kumoo muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ali be wo bee moyi la kibaaroo kono le, kitimu ye a saata. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo ɲiŋ ne kono, ŋa jiibeeroo ke kumoolu minnu ye a loŋ ko a ye wo le fo. Tenturoo niŋ jayiroo baalu, alitelu minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu. Yoo, kana ka ali muumee kontoŋ, moo wo moo a too aniŋ a kontondimaa, moo wo moo a tara dulaa to, ka a fo ali ye ko ali niŋ baara. Yoo, ŋa n na brother meŋ keta Bakso Jayte, Fabakary la Bakso Jayte, Fabakary la PRO, Fabakary la spokesman, Fabakary la kabamutalaa, Fabakary la agento, ŋa a moyi le a be wuri kaŋ. Bakso, ali bataata. I ye a loŋ niŋ moo ka baluu faniyaa la, ite ka tu bataa kono doroŋ. Because i te faniyaa fo bula noo la. Because niŋ i maŋ faniyaa bula, niŋ i ye faniyaa bula, i la baluwo fanaŋ te sooneyaa la. Jee, nte ŋa diyaamoo meŋ ke, nte ko Mansakunda ye biloo meŋ samba naŋ, niŋ i ye a juubee, wo maŋ ke Yaya Jammeh la interest ti. N ko North Alliance nkoolu, moo kana soŋ ka ɲiŋ celebrationoo ke. Bari saayiŋ, muŋ ne ye ite kamfaa, muŋ ne mu ite la problemoo ti jee? Fo ɲiŋ biloo atolu le be a kooma baŋ? Bakso Jayte. Bakso Jayte, faniyaa niŋ a dandulaa le mu. Neeneeroo niŋ a dandulaa le mu. Bakso Jayte. Bakso Jayte, ali lafita ka baluu ɲaameŋ, a te tenteŋ noo la. A te tenteŋ noo la. Siimaayaa te a kuwo kono. Faniyaa maŋ siimaayaa soto. I maŋ a je ali be bataariŋ. Waati wo waati niŋ ali funtita rek, fo ali ye faniyaa fo. Bakso Jayte, atolu niŋ ali maŋ Yaya Jammeh too use, ali maŋ Yaya Jammeh la barakoo use, atolu hani depansoo, hani netetuu soŋo, ali te a dii noo la ali la musoo la, niŋ Yaya Jammeh nte. Niŋ Yaya Jammeh la too nte, aniŋ Yaya Jammeh la barakoo nte. Hani netetuu soŋo, ali te wo dii noo la ali la musoo la i taa marisee to. Maŋ tara feeyaa la. Bari atolu le ye a fo jaŋ. Ali ko, Yaya Jammeh la interest ye ali samba Barrow yaa. Ali ko Yaya Jammeh la bagaasoo. N ko, ali Yaya Jammeh la bagaasoo ligante baŋ? Janniŋ ite be loo la, i be ɲiŋ biloo kuwo support la jana, a dunta jana, a funtita jana. N ko, Yaya Jammeh niŋ i ye a ɲininkaa bii, i ye a la bagaasoo kuntiboo ye funti naŋ, i ye a fo, i ye a la bagaasoo meŋ waafi. Bagaasoo le, moolu bee be wo le ɲininkaa kaŋ. Hani even a maŋ ke North Alliance fenkoo ɲiŋ. I ye bagaasoo meŋ waafi, kordaalu meŋ waafita, motoolu meŋ waafita, trakitoolu meŋ waafita, ninsoolu meŋ waafita, a kodoo le. Moolu be wo le ɲininkaa kaŋ. Wo maŋ bo, kese maŋ bo jaba to. Je, ali ka ɲiŋ biloo samba naŋ. Fo atolu le be ɲiŋ biloo kooma. Muŋ ne ye a tinna ite be kamfaariŋ ɲiŋ biloo la kuwo la, nte la diyaamoo la? Hey, Bakso, ite ka Foɲinkoolu meŋ fo teŋ, atolu la majority, atolu la base be Foɲi le, APRC yaakaaroo be Foɲi le le. Ko patiyolu la base ka soto ɲaameŋ, ka ke ɲaameŋ dulaalu to. N ko, Bakso Jayte, ali ye ntolu baamaaɲolu niŋ n faamaaɲolu niŋ kotooɲolu, ali ye wolu la yiroo le siti, ali ye wolu la buloo niŋ yiroo siti le. For the past years, ka a sobi samba Foɲi ka a waafi, ali ye a ke ali la poosoo kono. Ka tiisaatolu samba Foɲi ka a waafi, ali ye a ke ali la poosoo kono. Bakso Jayte, wo le danta. Ite ka Foɲi meŋ fo teŋ ko, haa, i baadiŋ Joolaalu, itelu le balafaata wolu ye ka tambi nte ti. Yes, ŋa i soola le. Bari Foɲinkoolu ye a loŋ ne, jumaa le mu Kitim Jaaju ti, jumaa le mu Bakso ti. Bari kabiriŋ nte naata yaa, ite faŋo ye muŋ ne fo n ye? I ko ŋa naa kafu atolu ma. Muŋ na nte be kafu la atolu ma? Nte niŋ faniyaa buka deŋ. I ye a loŋ, ite ka meŋ fo teŋ, Bakso Jayte, taa nte la audio juubee. Nte hani atolu NPP. Nte hani atolu NPP. Lamin Caam, m bota le ka diyaamu kabiriŋ a ko Barrow sasita le saayiŋ. Bakso Jayte, n diyaamuta le. Ite ka meŋ fo teŋ, hani ali la NPP la moo doolu niŋ i diyaamuta, nte niŋ m be diyaamu la, nte ka i yaamari le. Ŋa meŋ soto, ŋa meŋ loŋ jee, m buka moo neŋ de, hani. Surtout UDP. Nte daa wo daa, i ye a loŋ ali la ɲiŋ jika siifaa, i maŋ a je, i ye a loŋ nte ŋa Kingsport loŋ, ŋa a loŋ ɲaadii le. Kabiriŋ Rambo be Kingsport niŋ Bayitulaayi jahasee kaŋ puru ka ɲoo neŋ. A ka Kingsport kumandi, a ka a fo Kingsport ye, niŋ i ye Bayitulaayi bula jee, i be Mandinkoolu malundi la le. Rambo le ye wo fo Kingsport ye. Kingsport, kabiriŋ nte ŋa a kumandi, n ko a ye ko, ɲiŋ siineŋo, ɲiŋ nendiroo dukare, ŋa i maanaŋ ne, m maŋ i loŋ, nte maŋ Kingsport loŋ. Kabiriŋ ŋa a moyi Kingsport ko n ka naa Bayitulaayi kaŋ. Bii be nte, ŋa Kingsport la nomba ɲini le, Bakso Jayte. Kingsport kumandi, i ye a ɲininkaa. Kabiriŋ n diyaamuta Kingsport ye, a ko n ɲe ko moo jamaa le ye n kumandi, ŋa a kuwo landi le. Bari Kingsport naata n kumandi koteke, a ko n ɲe ko Rambo le ye ate kumandi. Ka a fo a ye Bayitulaayi be prepare kaŋ ka Mandinkoolu neŋ. Niŋ i ye a kuwo bula jee ɲaama, i be Mandinkoolu malundi la le. Kingsport kumandi, i ye a ɲininkaa. M maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Nte niŋ Kingsport ŋa ɲoo loŋ jaŋ ne to. Bakso Jayte, nte ŋa wo ke moo jamaa jamaa. Moo doolu be jee le, wolu mu ɲaamaatoolu le ti de. Wolu nte wolu kumandi la, ŋa a fo i ye ko, kana ɲiŋ ke. Because wolu la baluu dulaa le mu. Ko, comme ça atolu teŋ, niŋ n ko atolu ye ko, ali faniyaa bula, n te a bondi noo la atolu bulu. Because ali ka baluu faniyaa la. Niŋ moo taata fo i buka baluu faniyaa la, i maŋ jiki i taroo la, moo te i deyindi noo la, moo te i stop noo la. Atolu siifaa nte telefonoo taa la ŋa diyaamu atolu ye. Because ali la baluu ɲaa le mu. Feŋ te ali bulu. So, ite ti taa ye diyaamu, saayiŋ a yaarafa ɲiŋ biloo, atolu le be ɲiŋ biloo kooma puru ka naa koteke, ka meŋ be bulariŋ Yaya Jammeh nooma, puru ka naa ka wolu la buloo niŋ yiroo siti. Fo i ka a fo ko haa, ite le ye Foɲinkoolu, ite le ye Joolaalu kanu ka tambi nte ti. Woto ŋa i soola le. Ŋa a miira niŋ Joolaalu ye wo moyi faŋ i be jele la le. Bakso Jayte, nte mu Foɲi diŋo le ti ko. Ŋa a miira Foɲi moo jamaa fanaŋ ye nte loŋ ne de. Foɲi moo jamaa. I ka Joolaa meŋ fo teŋ nte, meŋ ye a loŋ ko m maŋ Joolaalu kanu. Bayiri ite ye wo le fo, ko ite le ye Joolaalu kanu ka tambi nte ti. Bari saayiŋ niŋ ite wo loŋ, ite ka nte kumandi, ka nte maanandi puru ŋa naa ŋa kafu Fabakary ma. Woto nte importanta de. Bari i buka jee soosoo de. Ko n naata i la koridaa kono. I maŋ a je i la diyaamoo bee. I maŋ a fo ko Kitim, i ye meŋ fo wo mu tooɲaa le ti. Muna ali, i maŋ a je? Bari moo meŋ maŋ tooɲaa loŋ, muna wo si tooɲaa fo noo baŋ? Bakso Jayte, ali be ɲiŋ ne ke kaŋ koteke, ali pareeta. I maŋ a je i wulita naŋ, ali be kamfaariŋ kabiriŋ nte diyaamuta. Ŋa ali preempt le. Ŋa diyaamoo ke le janniŋ ali be diyaamu, because ŋa a loŋ ne ko ali bi naa le. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le fanaŋ. N ko i be daameŋ niŋ i ye n na audio moyi, i be kamfaa la le. Bakso Jayte, ali te nte la baadiŋolu neenee noo la koteke. Ali ye i neenee le siiɲaa kiliŋ, diyaamuta m baadiŋolu ye. Kunuŋ i maŋ a je, bari bii i ye a je le. Kunuŋ i maŋ a je, bii i be a je. Ali lafita ka muru koteke. Muna ite la haaji be No to Alliance? No to Alliance mu No to Alliance le ti. Muna na niŋ nte diyaamuta No to Alliance, ite buka feŋ ke jee, ite buka No to Alliance maakoyi, ite la haaji maŋ tara No to Alliance la. Nte baadiŋolu fele, problemoo meŋ be Foɲi, Bakso Jayte, i nene maŋ duŋ a mantooroo kono. Senegal militaireolu be meŋ ke kaŋ Foɲi, i nene maŋ diyaamu a kuwo la, i nene maŋ duŋ a mantooroo kono. Ite baadiŋ nene maŋ duŋ a mantooroo, niŋ ite ko ite ye fenkoolu kanu le, ite ye Joolaalu kanu le. Fo ite maŋ a loŋ ko ntolu doo doolu siifaalu, n baadiŋolu bota naŋ border to, i naata sii n na kordaalu kono? Fo ite maŋ wo loŋ? Nte la baadiŋolu, i be siiriŋ, doolu be siiriŋ n na kordaa kono, doolu be siiriŋ wandi kordaa doolu, kordaa doolu, kordaa doolu. Ntolu ŋa meŋ taji, ite ye a loŋ ne baŋ? Ali nene ye feŋ ne samba fo n ɲe. Ali nene diyaamuta a kuwo la. Ŋa a miira niŋ ali ye a je, ali ko alitolu taata Barrow yaa, because niŋ Fabakary ye ɲolu ye palaasoo soto jee, ali be kuu ke la Yaya Jammeh la kuwo la. Yaya Jammeh maŋ suwala ɲiŋ biloo la. Ɲiŋ maŋ ke Yaya Jammeh la interest ti. Barrow ye a fo le, a ko ate lafita ka officer soto puru niŋ a jiita, a ye dookuwo ke Gambiyanoolu ye. Barrow ye wo le fo. A ko ate lafita NPP ye continuer niŋ ate jiita. Yes, wo mu tooɲaa le ti. Wo kay, moo wo moo i ka lafi wo le la ko, i la party, wo kay jee mu tooɲaa le ti. Jee kay moo te a blame la wo la. A ko, niŋ ate jiita, meŋ bi naa wo be ke la dindiŋo le ti. I ye a loŋ jaŋ, m maŋ a loŋ fo ate niŋ Ala diyaamuta le baŋ. Bari Bakso Jaiteh, niŋ n te diyaamuta, niŋ i ye a je i funta naŋ, i si a loŋ ko tooɲaa be a kuwo kono. Wo meeta le de, ŋa wo fo moolu ye de, m meeta ka wo fo moolu ye. Niŋ n te diyaamuta, ali funta naŋ, ali ye n against rek, Bakso Jaiteh, i si a loŋ. Ite maŋ No to Alliance loŋ, bari No to Alliance i ye a loŋ ne jumaa le mu kitim ti. Ite faŋo APRC, ite le ye nte loŋ ka tambi No to Alliance faŋo la doo moo doolu. Muŋ ne a tinna ite ka nte maanaandi puru nte ŋa taa ŋa atolu support? Muŋ ne a tinna ite ka nte kumandi ka n maanene puru ŋa Fabakary support? Be bari ite ko nte maŋ ke feŋ ti. Ite ko nte mu tribalist le ti. I ye a loŋ tribalist ko niŋ i ye wo fo rek, moolu faŋo ka jele ite faŋo la le. Moolu ka jele ite faŋo la le. Haa, ite ka tribalist ko fo, ko nte tribalist le. Moolu faŋo ka jele. Be pare ka naa ka muru naŋ koteke, ka i faŋ muta koteke. Because ite la diyaamoo mu wo le ti. Bakso Jaiteh, nte ŋa Gambia le je. Ŋa a miira n ka Gambiyanoolu 80% ye wo loŋ ne ko kitimi ye Gambia le je. Atolu maŋ lafi kambeŋo la. Atolu lafita miŋ na la wo le mu ɲiŋ ti, ali la interest. Hani moolu be faa la, ali la interest le mu. Atolu doroŋ, Bakso Jaiteh, ali meeta ka ali la interest dammaa nooma. Atolu maŋ wasa, atolu la konoo te faa la, a nene te faa la. Muŋ ne be ali la konoo kafandi la? Bankoo. Bankoo le be ali la konoo fandi la. Atolu ko konoo, ali la konoo te faa la doroŋ, ali maŋ wasa. Bari kaburoo, wo le be ali la konoo fandi la. N ko niŋ i faata bankoo la, i be saariŋ na bankoo le kono. Wo le be ali la konoo fandi la. Atolu la konoo nene te faa la. Bakso Jaiteh, ali be daameŋ, ali be confusiriŋ ne, meŋ ka naa 2026. Because ali maŋ jikoo soto Barrow ye. Ali maŋ yaakaaroo soto. So, saayiŋ koteke ali lafita, yaara faŋ niŋ i ye a je ɲiŋ biloo, ite be a kuwo sembenta, haa, Yaya Jammeh la interest, hey, Yaya Jammeh ye ali loŋ ne bii, Bakso Jaiteh, muŋ na ali te diyaamoo ke noo la, ali te feŋ samba noo la koteke puru ka Yaya Jammeh nene? Ŋa a miira saayiŋ Yaya Jammeh ye ali loŋ ne. Atolu le loota jaŋ. Ali be faniyaa bee le fo la Yaya Jammeh. Ali ye faniyaa muumee le fo Yaya Jammeh. Faniyaa te jee ali maŋ meŋ fo Yaya Jammeh. Haa, ntolu keta teŋ ne, ali be kali la. Hey, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Bii ite ka jumaa le fo, Bakso? Barrow, he no Barrow, di no Barrow, kirikara. Hey, wo te ke la koteke ka taa kaŋ nte la. Nte bota Fooɲi le. Bakso Jaiteh, kabiriŋ cuk, nte niŋ atolu lem. Aduŋ n te muru la kooma, n te soŋ na moo ye naa Fooɲi kono, a ye naa, a ye Fooɲinkoolu neenee. Ite maŋ lafi nte ye diyaamu. Muŋ na i maŋ lafi nte ye diyaamu? A fo n ɲe ko ŋa wuli i ye a fo jaŋ ne. Wo i buka wo fo de. I ye a loŋ kabiriŋ cuk, ali nene buka loo ka a fo ko kitimi ye faniyaa le fo. Ali te wo moyi la. Bari niŋ ŋa tooɲaa fo rek, ali be wuli la le. A ka ali maa le. Bakso Jaiteh, atelu lafita ka baluu ɲaameŋ, ali te taa, ali ye kuu ke. Ali taa, ali ye tara. Atolu ko ali be baluu la Fooɲinkoolu le kaŋ. Atolu ko ali be Fooɲinkoolu le yiroo niŋ siti la, buloo niŋ yiroo le siti la. Bakso Jaiteh, wo te ke la jaŋ koteke. Fooɲinkoolu ye a loŋ ne saayiŋ meŋ be keriŋ. Ali ye Yaya Jammeh le too le use nuŋ ka faniyaa muumee taa ka, like, Bakso Jaiteh, no, atolu, moolu be ali danka kaŋ ne. Aduŋ ali la labaŋo te ɲiiɲaa la. Atolu le ye Gambia bee dundi ɲoo kono. Ɲiŋ fitinoo bee meŋ be Gambia, Bakso, atolu lem. Ite niŋ Fabakary ɲolu la tiimoo ɲiŋ. Atolu le ɲiŋ problemoo bee Gambia, atolu ye Gambia bee le jahase. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali siiboo a jahanama la. Because atolu be taa wo le to. Atolu be taa mintoo le niŋ a maŋ ke jahanama ti? I'm sorry to say so. I buka a fo moo ye ko kaari i be taa jahanama la. Bari atolu wo nte be a fo la wo le ɲaama. Because nte maŋ a je atolu ka baluu ɲaameŋ. N maŋ a je, niŋ a maŋ ke ɲiŋ faniyaa baluwo deŋ, atolu ka faniyaa kabiriŋ 22 years, ali ye ɲiŋ ne ke. Yaya Jammeh loota ali ye 22 years, Bakso Jaiteh, bii ali fele, kabiriŋ ali ye palaasoo soto, ite mu dépense ɲinilaa le ti. Ite mu dépense ɲinilaa le ti. Haa, saayiŋ ali lafita koteke ka muru, nte, yeyi, Bakso Jaiteh, nte baadiŋolu ye a loŋ ne jumaa le mu Kitim Jaaju ti. Nte baadiŋolu ye a loŋ ne ko fo Kitim Jaaju le ti. Fo ŋa i faasaa le, fo n maŋ i faasaa, ite te wo fo noo la. Bari i ye a loŋ ne faŋ, i maŋ paree ka a fo. Bayiri ite faŋo ye a fo nte ɲaa la le. The late fenke, naka Babanding Taal, kabiriŋ a taata Fabakary Jubeh, Alamaa Ala neema kafari ke a la, a naata a ye n kumandi. A ko n ye ko Kitim, haa, Fabakary ko, tooɲaa tooɲaa ite ka maakoyiroo ke le. Bari ite lafita le puru moolu ye tiliŋ ɲaameŋ, a te ke noo la. The late Babanding Taal, kabiriŋ a naata a ye ɲiŋ ne fo n ye. A ko n ye ko Kitim, saayiŋ muru naŋ i niŋ Fabakary ye diyaa. Bakso Jayiteh, hani Jibril Fadiya, a nene ka n kumandi le, ali la Jibril Fadiya. Je atolu la moolu ka nte kumandi. I ka a fo n ye ŋa naa ŋa kafu ali ma. Je ite ka loo koteke, ite faŋo be moolu kono, ite la kampeeɲoo moo le ti, wo mu ite la kampeeɲiraŋo le ti. Kitim naa, Kitim naa, Kitim naa. I maŋ a je, i maŋ soŋ na ka jee fo. Fo a maŋ ke tooɲaa ti baŋ, ite maŋ nte kumandi ite ye a baŋ? Muŋ na i maŋ jee fo? I maŋ a je jee nte je, bari i ye a loŋ faniyaa folaa, niŋ a ye tooɲaa je daameŋ a ka bori le. Ko danoo niŋ minaŋo. Bakso Jayiteh, ali lafita ka baluu ɲaameŋ, wo te continuer la. Kuu bee be ali soto la jaŋ, bankoo kono jaŋ. Ali be nimisa la muŋ na a tinna ali keta Gambia diŋolu ti. Bari ite, a si ke noo ŋa i invite i ye naa jaŋ. Jamani jaŋ. I ye tara jaŋ, i ye break taa jaŋ. Because niŋ wo nte niŋ i ye i ɲonkoŋ, nte soŋ na wo la. N si i invite noo le de, i ye naa jaŋ. Problème te a la. I bi taa refugee yaa la de. Wo kay i bi taa jee le daa. Niŋ i taata jaŋ, ŋa i muta jaŋ fo waati, ŋa i samba i ke refugee ti. Because nte maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la niŋ mansakundaa falinta. I maŋ ali la strategy. I maŋ ali la strategy je. I maŋ a je NPP koolu maŋ diyaamu ɲiŋ biloo la. Because mansakundaa le ye ɲiŋ biloo samba naŋ. Bari i maŋ a je atolu ye ɲiŋ biloo use. Ali be ɲiŋ biloo le use kaŋ. Anduŋ ŋa ɲiŋ ne fo n na audio to de. I ye ɲiŋ ne moyi. Ali be ɲiŋ biloo le taa la, ali be a use kaŋ koteke ka muru naŋ back. Ka nooto a la, ka Yaya Jammeh la supportersolu neenee aniŋ Yaya Jammeh. Yaya Jammeh maŋ tara bankoo kono. Janniŋ ali be ɲiŋ biloo dadaa la, ka a fo ko i ko Yaya Jammeh la interest le te. Woto ali Yaya Jammeh murundi naŋ. Bakso Jayiteh, wo le importanta. Niŋ ali ko Yaya Jammeh la interest le mu ɲiŋ ti, ali Yaya Jammeh la bagaasoo murundi a la. Fo Yaya Jammeh la interest te ɲiŋ ne la. Yaya Jammeh maŋ tara bankoo kono. Ɲiŋ mu Adama Barrow le be ɲiŋ fankoto baŋ, Adama Barrow be ɲiŋ ne prepare kaŋ puru a faŋo. Atolu le ye haaju le soto niŋ Yaya Jammeh. Ite nene muŋ ne ke Nooto Alliance? Bakso Jayiteh, ite faŋo i nene muŋ ne ke APRC? Ite nene maŋ APRC dépense. Ite APRC le ka i daaɲini. APRC le ka i feeta fata. Ite niŋ i la musoolu muumee. APRC le ka i domorondi. Feŋ wo feŋ ite ye a loŋ, hani jiyo i ka meŋ miŋ APRC le. Oxygen faŋo niŋ meeloo faŋ, i ka meŋ niiji APRC be a kono le. I ka motoo meŋ borindi APRC le. Feŋ wo feŋ ite ye meŋ duŋ APRC le. I ka i kuu jiyo meŋ na APRC. I ka i miŋ jiyo meŋ na APRC la barakoo le. Bakso Jayiteh, ite ka muŋ ne dii APRC la, i nene muŋ ne dii APRC la? Atolu doolu, atolu ye dookuwo ke le APRC kono. I nene ye a moyi le ko Kitim Jaaju taata dookuu ɲini la kabiriŋ Yaya Jammeh be siiriŋ bankoo kono. Woto nte seneyaata ite ti le. N niŋ atolu be ɲoo la le de. Nte te muru la kooma jaŋ. Bari ali ye a loŋ ne. I ye a loŋ i la diyaamoo, ite ye a loŋ ne ko i be a fayi kaŋ foɲo le kono. Bari ite ye a loŋ ne ko i te Kitim dendi noo la. Ka naa koteke ka ntolu la baadiŋolu neenee koteke. Ali, wo le ye a tinna ɲiŋ biloo kummayaata atolu bulu, ali ye ɲiŋ biloo le use, ɲiŋ biloo ali be wo le use kaŋ, ka Nooto Alliance koolu neenee, ka Foɲinkoolu neenee, because Nooto Alliance la base mu wo le ti, Yaya Jammeh la, atolu la yaakaaroo mu wo le ti. N ko a te ke la, Bakso Jayiteh, wo le ye ali kamfaa. Imagine, nte funtita naŋ n diyaamuta janniŋ atolu be diyaamu la. Wo le ye i kamfaa, wo le ye i funti naŋ ka diyaamu. Bakso Jayiteh, a te ke la, ka muru Foɲi koteke. Ali tulunta Foɲinkoolu la, ali ye i domo. Ali ye Foɲinkoolu la taroo taa ka i domo, Bakso Jayiteh. Foɲi be mantooroo meŋ kono. N ko, military occupation o meŋ be Yaya Jammeh la kordaalu kono in Foɲi, ali taa ali ye wo bondi baŋ? Saayiŋ, bari ali taata Barrow yaa. Muŋ na ali te soojaroolu bondi la Foɲi? Ntolu la depiteolu, wolu maŋ taa jaŋ ka diyaamu Barrow ye, ka letaroo safee Barrow ye, i naata i niŋ Barrow siita, hani bii kese maŋ bo Jabato, Bakso Jayiteh. Hani bii kese maŋ bo Jabato. Ntolu dunta mantooroo meŋ kono Foɲi. Bakso Jayiteh, i ye a je le. Foɲi dindiŋ jelu le dunta family, i ye moolu arrest jaŋ ka i samba Senegal, ka i soroŋ. Ka moolu boŋ, Bakso Jayiteh. Ntolu ŋa muŋ ne ke? Fo ntolu maŋ tara Gambia kono? Ali ye ntolu use, ali pareeta le, ali taata ali la haajoo la. Saayiŋ ali koteke saayiŋ Foɲinkoolu ye naa ka atolu nooma koteke, Bakso Jayiteh. Fo atolu, ite ye a miira ko Foɲinkoolu maŋ kendeyaa? Fo atolu ye a miira ko Foɲinkoolu be sii noo la le baŋ? APRC ye majority le soto Foɲi. Bii, Nooto Alliance. Ali lafita koteke ka wo biloo use koteke, ka a fo ko, Yaya Jammeh, hey, tos. Nte maŋ tara fandinta ali la kuwo fo kaŋ faŋ. Nte faŋ, nte ali la kuwo, nte maŋ tara wo fo kaŋ. I ka a fo, Yaya Jammeh be siiriŋ Equatoria la, i ka a fo ko Yaya Jammeh la interest le te. Interest le ɲiŋ biloo to. Yaya Jammeh soolata ɲiŋ na le. N ko, Yaya Jammeh la ninsoo niŋ a la tractor, ali wo murundi a kaŋ, i ye a juubee fo Yaya Jammeh be soolaa la ɲiŋ na. A la tractor niŋ a la ninsoo dammaa dammaa, niŋ i ye wo duŋ Yaya Jammeh bulu, a banta. Yaya Jammeh be meŋ soto la wo ninsoo la, aniŋ a la wo gaadinoo, wo tractor be a bulu, ninsoolu be a bulu. Bakso Jaiteh, niŋ a ye senoo meŋ ke, a be moo faŋo meŋ employ la, ate wo employ la, a la ɲiŋ presidential benefit. Ite, atolu le ye a loŋ. Ali ɲanta keloo ke la meŋ ye Yaya Jammeh, atolu, meŋ ye ali samba Barrow yaa, ali ɲanta wo le ke la, ali ye wo laahidoo le ɲanta, ali ɲanta wo le timmandi la. Ali ɲanta wo le timmandi la, ali ye faniyaa fo, ali maŋ a je ali maluta. Saayiŋ niŋ moolu diyaamuta, ali still now, ali ka loo, ali ka a fo ko atolu le lafita Yaya Jammeh la. Bakso Jaiteh, ali be jumaa le neenee la? Still now, ali ka loo, atolu ko, atolu lafita Yaya Jammeh la. Atolu le ye dookuwo ke Yaya Jammeh la mansakundaa la. Ali ɲanta lafi la a la le de. Nte wo hani n saata nte faŋo maŋ lafi Yaya Jammeh la faŋ. Hani n saata n maŋ lafi Yaya Jammeh la. Bakso Jaiteh, hani n saata n maŋ lafi Yaya Jammeh la. Wo maŋ ke la ite, wo maŋ tara ite kaŋ, ite tana ti. Nte le si diyaamu noo ite la, n ka a fo le ko bari Yaya Jammeh meŋ ke ite la, ate le ye i employ, ate le ye i feeta fata. Nte si wo le fo le, ate le ye i barakandi. Niŋ a be jee moolu ye Bakso loŋ, a Yaya Jammeh le. Bari kitimaa maŋ ke wo ti ko. Ntolu nene maŋ dookuu soto Yaya Jammeh bulu. Ntolu nene maŋ dookuu ɲini Yaya Jammeh bulu. Taa i ye moolu ɲininkaa fo n ɲe. Tonkoŋ naanoo muumee. Mennu sutiyaata Yaya Jammeh la, Bakso Jaiteh, ŋa i bee loŋ ne, wo jamaanoo kono. Mennu sutiyaata Yaya Jammeh la, ŋa i bee loŋ ne. Bari moo nene te loo la, a ko Kitim Nene ye n kumandi la ko, ŋa a maakoyi dookuwo la. A ye n maakoyi dookuwo la. No. Sanji 5 nte be siiriŋ. Kabiriŋ 1994 hoteloo soronta, nte taata Fooɲi senoo la. Waati niŋ waati ŋa naa Kombo, waati niŋ waati nte be Fooɲi niŋ Kombo le teema. Bakso Jaiteh, nte maŋ ke atolu ti de. Hani de, meŋ ye a loŋ ko atolu ka baluu faniyaa la. Yaya Jammeh le ye ali balundi. I maŋ a je wo le ye a tinna bii, hani Yaya Jammeh la too, fo atolu ye baluu, niŋ ali maŋ Yaya Jammeh too use, ali te baluu noo la. Ali lafita wo le la, a kaaɲanta le. Bakso Jaiteh, a kaaɲanta le. Ali niŋ Yaya Jammeh te contact soto noo la. Fo ite le maŋ a fo ko niŋ Yaya Jammeh lafita niŋ Fabakary ye réconcilier, Yaya Jammeh si Fabakary kumandi. Ite si loo i si wo fo Yaya Jammeh bii. Moo meŋ ye ite employ, moo meŋ ye ite kuwolu bee ke, i ka loo i ka a fo ko Yaya Jammeh le ɲanta Fabakary kumandi la. I maŋ Yaya Jammeh naŋ wo to. Wo mu nendiroo le ti. Ali ye meŋ bee laa Yaya Jammeh la, ali ye faniyaa bee meŋ fo Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh naata a je ko atolu mu faniyaa foolaa le ti. Yaara fo ali be a neenee kaŋ ne. Niŋ ali niŋ Yaya Jammeh kumandi, ali be wuuri la, i ci bataa meŋ be Gambia, maaloo ye muŋ ne ke Gambia la. Hey, Bakso Jaiteh, ali si ye moolu pareeta ali kamma le. A te ke la jaŋ, a te ke la jaŋ, a te ke la bii, a te ke la saama. Ali taa, ali taa. I ye a loŋ NPP chance te ali bulu jee. So ali be dewundiŋ ne, ali be daameŋ, ali lafita ka Fooɲinkoolu taa kotenke ka i waafi. N maŋ a loŋ ali be i waafi la ɲaameŋ saama de. Bari ali be wo le prepare kaŋ. Wo le ye a tinna a te ke la jaŋ, Bakso Jaiteh, nte la diyaamoo, wala naa ka ali maa waati waati. Bari nte bi jaŋ ne, Alamaa Ala ye n bee so siimaa niŋ jaatakendeyaa la. Bakso Jaiteh, atolu si nte deyindi noo. Ite la diyaamoo te si nte deyindi noo. Ite maŋ moo nafaa feŋ na, fo niŋ moolu ye ite nafaa. Ite moo maŋ nafaa feŋ na fo niŋ moolu ye ite nafaa. Ite wo kay APRC. Niŋ i maŋ wuuri, sinkiroo te mala la. Niŋ i maŋ wuuri, feeta fatoo te kiso la. Niŋ APRC too, Bakso Jaiteh, meŋ faŋo ye n kamfaa, muŋ na still now atolu ko ali be Yaya Jammeh le koto? So still now atolu be Yaya Jammeh le nooma kaŋ. Still now atolu be Yaya Jammeh la interest le ke le kaŋ. Bari Bakso Jaiteh, bari no, bari tooɲaa, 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 atolu confuse ta le saayiŋ. Ali ka jumaa le neenee wo la? Moo jumaa le meŋ be North Alliance, meŋ maŋ faham, meŋ ye a loŋ ko he is so ignorant pour ka soŋ atolu la kumoo la, pour ka bula atolu nooma? Jumaa le ignorant ta North Alliance kono, meŋ be laa la ko still now atolu ka Yaya Jammeh la interest le kele? Atolu be soolaariŋ Yaya Jammeh ye a la feŋolu bee soto. Jumaa le be sii la ka i miira wo la, meŋ be North Alliance, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, a be Yaya Jammeh le faasaa kaŋ? Bakso Jaiteh, nte ŋa meŋ ke APRC, nte ŋa meŋ dépense APRC, hani a koota i te wo ke noo la. Bari n ko ite faŋo nene buka feŋ ne ke noo, fo niŋ moolu ye a ke. Ite ka baluu a sobi niŋ T-shirt o. APRC la logo, wo le mu ite la kunkuwo ti. Ite niŋ Faaba ka ɲoo la, APRC la logo, wo le mu ali la kunkuwo ti ko. Niŋ APRC nte wo kay. Bari kuu be laa la ali kaŋ. Atolu, ali ye meŋ domo, ali be a foonoo la le, foonoo waatoo maŋ sii. Ali la ɲiŋ korilaalu, i be ali bondi la jee le. Taa i paree de. Niŋ i be korilaalu waafi la le, i baluu saayiŋ, a taa, a commencé kabiriŋ saayiŋ, i taa i ye a waafi. Koridaa ɲiŋ be a bee le taa la. Sii, i be a fo la le, n ko ɲiŋ commission of inquiry, wala niŋ ali borita, ali taata duŋ Barrow koto. Atolu ko, atolu daa wo daa, atolu be tu la mansa faniyaa, ali tara faniyaa foo la mansa koto doroŋ. Nte ŋa meŋ ke APRC, Bakso Jaiteh, ite te wo noo la. N ko hani a be i bulu faŋ i te a ke la. I ye a loŋ moo meŋ ye a loŋ ko ate only interest, ate buka kuu ke. Haa. Moo meŋ ye a loŋ ko a ka tu a la interest dammaa le nooma la. Wo buka feŋ bondi a ka a dii moo la. A buka feŋ ne ŋaniyaa a ɲoŋ hadamadiŋo la. No. Bakso, a te ke la jaŋ, a te ke la bii, a te ke la saama, a te ke la sinindiŋ. Atolu te feŋ ne fo noo la Yaya Jammeh la kuwo to, North Alliance ye soŋ ali ma. M maŋ a fo mennu maŋ ignorant, aniŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ ali be i neenee la le, ka a fo ko haa, na ke, ali si wolu neenee noo le. Ali si mennu neenee noo, wolu bi jee le de. Bari mennu fahamuta North Alliance kono, aniŋ Yaya Jammeh, atolu te kuma le fo la. Wo le ye laa atolu la koteke, Bakso Jaiteh. I ye ali fayi le m balitoo kono, i te ali taa la koteke. Atolu mu samati kotoo le ti. Samatoo meŋ tiɲaata, meŋ kuntuta, i be wo taa la ɲaadii le, i ye meŋ fayi, i be wo taa la m balitoo kono, i ye naa i ye a duŋ koteke. I ye atolu ke wo le la. Atolu be m balitoo le kono, i maŋ soola atolu la. Atolu mu kini kumuŋo le ti. Muna kini kumuŋo, i ye meŋ fayi m balitoo kono, i be taa a taa la le, i ye wo taa, i ye wo domo kaŋ. Hani ɲaamaatoo te soŋ na wo la. No, atolu be wo le ɲaama. Ali i deyi niŋ ali ye a noo. Ali be ali faŋ batandi la diyaamoo la. Ɲiŋ biloo ye ali soola le. Bari Yaya Jammeh la bagaasoo duŋ, muŋ ne ye a tinna ali te keloo ke la wo bagaasoolu duŋ, Bakso Jaiteh? Ŋa meŋ bee konte, Yaya Jammeh la ninsoolu, Yaya Jammeh la motoolu, Yaya Jammeh la koto. A fo mansakundaa ye, i ye wo biloo samba naŋ baŋ, i ye kuwolu konti bo. Yaya Jammeh ye a loŋ meŋ mu a taa ti, aniŋ meŋ maŋ ke a taa ti. Wo le important, Bakso. Ɲiŋ biloo maŋ important de. Biloo meŋ ɲanta important, wo leŋ ka naa ka Yaya Jammeh la bagaasoo, Janneh Commission maŋ right soto pour ka bagaasoo waafi. Bakso Jaiteh, i ye wo loŋ ne. Muŋ ne ye a tinna i ye bagaasoo waafi? Ite nene ye a moyi le commission o meŋ ye right soto ka moo la feŋo taa rek ka a waafi wo ɲaama. Muŋ ne ye a tinna ali buka jee fo? Muŋ ne ye a tinna ali maŋ a fo ko ali ye wo biloo dundi naŋ? Dipitewolu, Almaami Jiba ɲolu ye ɲininkaaroo ke le. Dipitewolu ye ɲininkaaroo ke le. Jumaa ɲolu le ye Yaya Jammeh la feŋo saŋ? Ali ye wo biloo samba naŋ, ali ye a bee fo, feŋolu waafita jelu le soto, koridaa wo koridaa, ninsi wo ninsi. Moto wo moto. Accountolu bee meŋ bi jee, ali ye wo biloo dundi naŋ baŋ. Ŋa a miira ali ɲanta ko le ke la. Atolu ka biloo le dundi naŋ. Woto atolu le be ɲiŋ kuwo kooma pour ka naa ka moolu la buloo niŋ yiroo siti. Bakso Jaiteh, bye bye. A te ke la jaŋ. Fooɲinkoolu ye ali loŋ ne faŋ. Niŋ luwaa nte faŋ, niŋ ali taata Fooɲi, i ɲanta ka ali buutee le naŋ. Bari i ye a loŋ luwaa le ye kuwolu bee tiɲaa. Ali ye meŋ ke Fooɲinkoolu la, Fooɲinkoolu be kamfaari atolu kamma ɲaameŋ. Muŋ na ali ka i moyi le saayiŋ ali ka taa Fooɲi? Kabiriŋ ali ye i use, ali bataata, ali ye i fayi, saayiŋ ali buka a moyi. Ali be sii la ali la buŋ kono, ali be wuuri la. Ali be wuuri la Yaya Jammeh too la. Saayiŋ moolu ka ali moyi le Fooɲi. Wo tumoo Perr Fooɲi, Ɲambu Fooɲi. Ninsi bitoo siita Fooɲi. Niŋ ninsi kantoo siita Fooɲi. Feŋ wo feŋ Fooɲi. Bari bii moolu ka ali moyi le jee. Kabiriŋ problemoo keta Fooɲi, Bakso Jaiteh, atolu faŋo la ɲiŋ la haasidiyaa, aniŋ ali la ɲiŋ selfish interest faŋo. Niŋ n ye i miira a la faŋo, Bakso Jaiteh, n ka kamfaa le. Bakso Jaiteh, problemoo meŋ bee keta Fooɲi, ali nene maŋ wuli ka taa Fooɲi, ka taa Fooɲi. Ali ye a loŋ muŋ ne bi jee. Bakso Jaiteh, ali be siiriŋ. Ɲiŋ problemoo bee keta Fooɲi, mantooroo bee meŋ keta Fooɲi, Fooɲinkoolu la mennu be border to i ka bori. Bakso Jaiteh. Because ɲiŋ Senegal militaire Adama Barrow ye meŋ samba naŋ moolu ye jaŋ, ka a londi Fooɲi. Bakso Jaiteh, problemoo bee keta Fooɲi fo a banta, ali nene maŋ futa Fooɲinkoolu ye. Ka Fooɲinkoolu fanaŋ ka solidarity yitandi Fooɲinkoolu la. No, atolu le maŋ beteyaa, Bakso Jaiteh. Moolu ye ali loŋ ne. Ali nene maŋ futa Fooɲi. Ali nene buka soŋ ka kuwo faŋo diyaamu. Ali ye ali faŋ ke ko ali maŋ a loŋ ko Fooɲi sotota le. Saayiŋ kabiriŋ ɲiŋ biloo naata, wo tuma le ali be a loŋ na ko ali baadiŋ joolaalu. Kabiriŋ i baadiŋ joolaalu be bataa kono, i be mantooroo kono, i be tooroo kono, i be buŋ kaŋ, i be buutee kaŋ, Bakso Jaiteh. Ite maŋ wolu suutee, bii le ɲiŋ biloo be a tinna ite ye joolaalu suutee. Ɲiŋ biloo le be a tinna ite ye Fooɲinkoolu suutee. Bakso Jaiteh, a te ke la jaŋ. Fooɲi dinkendoolu bi jee le, Fooɲi lansaaroolu bi jee, wolu lem ntolu ti, Bakso Jaiteh. Ntolu ŋa ali je le. I ye a loŋ atolu niŋ ali ye meŋ wo meŋ miira, ali pareeta meŋ wo meŋ, nte ŋa ali la ŋunuŋunoo moyi, nte ŋa a loŋ ne ali be meŋ to. So ɲiŋ biloo le kummaayaata, Yaya Jammeh la bagaasoo ti. Ali nene maŋ taa ka solidarity faŋo yitandi Fooɲi la, with all Fooɲi ye meŋ ke atolu la, Bakso Jaiteh. Ka kini diimaa tabi Fabakary niŋ beŋo keta jee. Ka subu di kendoo dii Fabakary la niŋ beŋo keta jee. Ka Fabakary benduŋ, benduri siifaa siifaa. Bakso Jaiteh, niŋ ŋa miira wo la faŋ, a ka munta ko no. Wala naŋ ka ali fo. Wallahi, luwaa ku, i ye a loŋ luwaa beteyaata le de. Atolu feeboo le. Niŋ luwaa nte, niŋ ali futata fo, n ɲanta ka ali siti, ka ali buutee wo, Bakso Jaiteh, niŋ n pareeta, ŋa ali bula, ŋa ali dundi motoo kono, ali muru naŋ. Bari i ye a loŋ moo te wo ke noo la, wo mu luwaa tiɲaa le ti saayiŋ. Wo le, bari niŋ luwaa maŋ soto nuŋ, tumbi ite faŋo te diyaamu la nuŋ. A te ke la, nte bi jaŋ ne, Nte niŋ atolu le ŋa waa ɲoo la. Ali maŋ kuu noo jee. N bi jaŋ ne de, Bakso Jaiteh, aniŋ Fooɲi diŋ koteŋolu doolu. Ali te moolu neenee noo la. N ko, i ye a loŋ nooto Ala, n ko i buka ali moyi faŋ. N ko miŋ ka i la audio faŋo play, a maŋ siyaa faŋ. Ka i la moyi la audio la. Niŋ i ye i la moyi la audio la, i ka a fo le ko i la Bakso moyi baŋ. Ali a fo Bakso ye i deyi. I ka wo le fo i ye. Nooto Alliance wolu pareeta ali kamma, ali te wo neenee. Fo i maŋ Yaya Tamba la diyaamoo moyi? I maŋ wo moyi baŋ? Nte dammaa maŋ ɲiŋ fo de. Yaya Tamba fanaŋ diyaamuta le. A la diyaamoo, i la moyi a la diyaamoo la. A ye meŋ fo ɲiŋ biloo la kuwo to. Atolu ka yelema, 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 yelema. Ŋa a miira i ko i lafita fenkoo ɲiŋ victimoolu la kodoo. Ŋa a miira i be wo le fo kaŋ parliament. Reparation bill. Bakso Jaiteh. Bakso Jaiteh, taa i sii. Ali ti taa. Hey, ali te moo neenee noo la siiɲaa fula. Ɲiŋ biloo ali te wo use la, m maŋ a je ali be kamfaariŋ. Bari a ti taa, Bakso Jaiteh. Hani ko, jee, so Fooɲinkoolu le, wolu le maŋ kuniŋ, wolu le maŋ feŋ loŋ, waati wo waati atolu be wolu le use la. Bakso Jaiteh, a banta le fereŋ. Ntolu Fooɲi diŋolu bi jaŋ ne. Nte, moo ti taa Fooɲi ko i be, I don't care whom you are, where you coming from. Nte maŋ care wo la. Bari nte ŋa bo Fooɲi. Ali kana ka Fooɲinkoolu neenee, nte ŋa n deyi wo la. Bakso Jaiteh, woto nte Fooɲinkayaa wo maŋ nafaa soto ko. Woto nte la banku diŋyaa maŋ nafaa soto ko. N maŋ tara fee a la. Nte ŋa loo Fooɲi koteke ali ka taa ka ntolu moo, nte la baamaaɲolu, ka n faamaaɲolu neenee, ka i buloo niŋ yiroo siti, nte be baluuriŋ. Nte la faamaa be baluuriŋ waatoo meŋ na, moo maŋ wo ke Fooɲi. Nte si sii, ŋa wo je, moo ka wo ke Fooɲi la. So woto nte maŋ ke Fooɲinka ti, Bakso Jaiteh. Bari ntolu mu Fooɲi lansaaroolu ti. Nte sonna wo la, ali ye jutu Fooɲi la. So atolu ye a muta fo Fooɲi le mu siinorilaa ti, Fooɲi le maŋ kuniŋ. Ali lafita ka taa ka Fooɲinkoolu neenee koteke. Bakso Jaiteh, a te ke la jaŋ. Finito, moolu pareeta ali kamma le. A te ke la jaŋ. A banta, nte niŋ ali ye a noo, ali ye n kumandi tribalism, niŋ ali ye a noo Gambia muumee nte loŋ. Bari ite faŋo maŋ important. Ite faŋo fe meŋ fo nte ye, a maŋ important moolu fee. No, nte ŋa meŋ ke APRC, Bakso Jaiteh, hani i maŋ a je, bari i sobita le. Nte ŋa meŋ ke APRC, hani i maŋ a je, bari i sobita le. Taa i ye Fooɲinkoolu ɲininkaa. Atolu nene ye muŋ ne ke Fooɲi? Ntolu ka bondi, ntolu ka n na motoolu bondi, ka n na kodoolu bondi, ka Fooɲinkoolu wulindi naŋ, ka naa ka ali ye rally kumandi, niŋ ali pareeta ali ye Tiisaatoo la kodoo taa, ali ye Asobi la kodoo taa, ali ye a domo. Bari niŋ depensoo siita, ntolu ka n na motoolu bondi. Ntolu ka n na kodoolu bondi. Bakso Jaiteh, niŋ ŋa miira faŋ, niŋ ŋa miira ntolu ŋa depensoo meŋ ke, ali la rallyolu to be pare, ali futata, ali ye moolu kamasa, ali ka a fo atolu mu kamasoo le, 419 nanoolu. Ali naata jee ali ko haa, APRC maŋ kodoo soto puru ka loo i faŋ ye. Atolu ye meŋ laa Fooɲinkoolu kaŋ. Bakso Jaiteh, ite maŋ ɲaŋ na diyaamu la waayi. Bari wo lem, i ye a loŋ niŋ moo ka baluu faniyaa la teŋ ne mu rek. I be baluu la ɲaadii le, niŋ i maŋ Yaya Jammeh too fo, niŋ i maŋ faniyaa fo? Yaya Jammeh yaa, n ko bari n ko a banta le faŋ. Ite ka fandintaalu meŋ fo teŋ. Fo ite ye a loŋ siiɲaa jelu nte ŋa fandintaalu attack jaŋ, Bakso Jaiteh? N ko ite maŋ a loŋ. Taa i ye moo doolu ɲininkaa UDP kono, i be a fo la i ye. Nte buka i lamoyi fandintaalu la. Nte buka i lamoyi fandintaalu la. N si wo fo i ye bii, i ye a moyi. Nte buka feŋ nukuŋ de. Nte be meŋ fo la, n ka a fo le. N silata daameŋ wo le ɲiŋ ti ka moo tooɲee, ka moo tuumi. Nte buka i lamoyi fandintaalu la diyaamoo la. Most of the time, moolu le ka a fo n ye. Taa i ye moolu ɲininkaa, taa i ye UDP moo doolu ɲininkaa. Fo n nene maŋ fandintaalu attack jaŋ. I be a fo la i ye ko yes, tooɲaa lem. Bakso Jaiteh, n si wo fo i ye bii, i ye a moyi. UDP la spokesman. Nte buka i lamoyi wo la. Nte moolu le ka a fo n ye. Bari niŋ a ye kuma fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na a fo la, ko ŋa Lamin Cham attack ɲaameŋ, ali la campaign manager NPP. Ŋa fandintaalu attack le, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. Taa i ye moolu ɲininkaa, nte la, Bakso Jaiteh. So ite ka fandintaalu meŋ fo teŋ, nte buka i lamoyi fandintaalu la. I don't care fo UDP la spokesman lem, fo teŋ niŋ teneŋ daŋ. Yes, n si wo fo i ye, i ye wo loŋ nak. Fo ite ye a miira ko nte mu moo le ti meŋ ka taa dogodogoo la, Bakso Jaiteh. Kiti m buka dogodogo. I be meŋ dii la naŋ, niŋ i ye a noo, i ye a bula jee. Nte la tooɲaa wo le be n bulu de. Nte maŋ ke dogodogolaa ti de. Ka a fo ko haa, batu ŋa taa kaari kooma ŋa dogodogo, ŋa faniyaa fo jee, walla ŋa kiteŋ puru because of m be ɲiŋ ne soto la jee, waraŋ because of toodiyaa, walla a be ɲiŋ ne dii la naŋ. I be meŋ dii la naŋ, niŋ i ye a noo, i ye a bula jee. Bari i ye nte loŋ ne. Nte mu wo le ti, Bakso Jaiteh. Taa i ye UDP moo doolu ɲininkaa. Fo nte maŋ fandintaalu attack, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. Taa, last time Umar Kamara la furumoo to. Taa i ye moolu ɲininkaa, nte la. Fo ite ye a miira ko nte bi jaŋ ne puru niŋ ŋa tooɲaa je n te a fo la because of kaari teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bakso Jaiteh, bari ite ye wo loŋ ne ko. Fo nte maŋ tara, nte kabiriŋ waatoo meŋ na niŋ Fabakary bee be kuu kiliŋ, m buka Fabakary attack jaŋ. So muŋ ne ye a tinna nte be fandintaalu spare la? Fo nte ka moo le spare? I be muŋ ne dii la n na, n be spare la meŋ na? Hani saata i be miliyoŋo le cika la n na, i ye a dii la n na, Bakso Jaiteh. Nte maŋ ke, bari i ye nte loŋ ne. Nte buka wo ke, nte, n na tooɲaa le be n bulu. Taa i ye moolu ɲininkaa. I ka nte niŋ fandintaalu la kuwo ɲaami. I ka wo ɲaami muŋ ne la? Nte niŋ i ye a moyi n diyaamuta fandintaalu la, ŋa toolu kili, i si a loŋ ko kitiŋ be fandintaalu attaque la le. Nte buka fandintaalu tentu de. Non, wo feŋ ti jee a ye meŋ ke nte be a tentu la meŋ na. N si wo fo i ye biriŋ a ye koyi i ma. UDP nkoolu moo doolu wolu ye n moyi le. A ye diyaamoo doo le ke nuŋ, ŋa attaque wo la le. Anduŋ n ɲanta a attaque la le. Taa i ye UDP nkoolu ɲininkaa, nte buka moo attaque kenseŋke. I ye meŋ fo n ka bula wo kumoo le nooma. Hani a la fenke caam, kabiriŋ a ko Adama Barrow sa, a seseta le. N ko a ye ko ite mu campaign manager le. Taa i ye moolu ɲiniŋ, i buka ɲiŋ siifaa fo président ye. I ka président le push moolu kaŋ. Ŋa wo le fo, a la Lamin Caam ye, a la campaign manager, Bakso Jaiteh. Yoo, n na audio wooronjaŋo, kana ka Bakso Jaiteh fanaŋ tentu ka a jayi. Bayiri nte la kumakaŋolu bee, n buka moo neŋ, n buka mula moo la, n buka faniyaa dadaa ka a laa moo kaŋ. N ka tooɲaa le fo, aniŋ meŋ be keriŋ, meŋ ɲanta ka ke, aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, aniŋ kambeŋo. Yoo, n be Bakso Jaiteh tentu la wo la, a ka n na audio meŋ janjandi, bayiri audio ɲiŋ niŋ a ye a samba, a be a samba la i la forumoolu kono le. APRC forumoo, Fabakala APRC aniŋ NPP. Because nte baadiŋolu fanaŋ bi jee le, mennu ye a loŋ ko ndeysaan, Bakso ɲolu ye brainwash, i ye kamasa. Ala si a ke noo i ye bo kamasa ɲiŋ kono, i ye bo ɲiŋ brainwash ɲiŋ kono, niŋ i ye n na audio moyi. Woto Bakso Jaiteh, n be i tentu la wo la fanaŋ, ka n na diyaamoolu fanaŋ janjandi. Bayiri nte la diyaamoo be tooɲandiri taa kuwo kono. N ka tooɲaa dammaa le fo. Puru atolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ali maŋ soŋ tooɲaa la, Ala si a ke noo, ali si ali la dajikoolu faliŋ, surtout nte la baadiŋolu meŋ ye a loŋ ko i bulata ali nooma, ali ye brainwash, ali ye kamasa. I be kamasa kono fo bii, i be brainwash kono fo bii. A si ke noo niŋ i ye nte la kumakaŋo moyi kiliŋ kiliŋo, i be bo la ali koto le. Bayiri niŋ moo faŋolu doo le be diyaamu kaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko wo fanaŋ be bo la ali koto le. Yoo, niŋ n bota jee, ite fanaŋ de, sanji 20 aniŋ feŋ fo bii, i ka baluu faniyaa la, i be faniyaa dammaa le la. Wo fanaŋ de, n te wo bondi noo la, bari alamaa Ala ye i fanaŋ joo, i la wo faniyaa kabiriŋ 22 years of Yaya Jammeh fo bii. Bari wo koolaa fanaŋ, alamaa Ala ye i dandi i la ɲiŋ faniyaa foo la. Alamaa i ye bo seetaani bulu. I ye ke misilime daajikoo soto, Ala ye i la daajikoo faliŋ, a ye misilime daajikoo dundi i hakiloo kono. Alamaa Ala fanaŋ ye wo ke, a ye faniyaa fanaŋ daŋ. Bayiri i be i la sanjoo, i be meŋ to bii, saayiŋ, daajikoo ɲanta faliŋ na le. Ala si i la fenkoo ɲiŋ, baluwo ɲiŋ faliŋ noo. Ka i ye bo seetaani baluwo la, seetaanoo ka baluu ɲaameŋ, i fanaŋ ye bo jee. Woto wo fanaŋ n be Gambiyanoolu bee daani la puru i si duwaa la faa Bakso Jaiteh ye. Comme ça, a baluuɲaa ɲiŋ, a kaakuyaata baake le, a baluuɲaa garaaw baata le, bayiri niŋ moo ka baluu daa la, only faniyaa foo. A ko ate be baluu la mansa la. A buka dookuu ke, wo duŋ wo garaaw baata le, wo mu maasiboo le ti, wo maŋ ke misilime daajikoo ti. Yoo, woto Gambiyanoolu muumee fanaŋ, n si duwaa la faa Bakso Jaiteh ye puru a be seetaani meŋ bulu, fo Ala si seetaani bondi a bala, a ye misilime daajikoo soto, a ye misilime daajikoo soto. A si baluu tooɲaa la. A si tooɲaa nooma. Ala si a bondi faniyaa foolu la, bayiri wo mu seetaanoo le ti. Woto Bakso, n be Gambiyanoolu muumee daani la, nte fanaŋ be duwaa la faa la, puru Ala si i la baluuɲaa faliŋ. Because meŋ tu, i ye meŋ ke i la baluwo to, wo ite le ye a loŋ de. Jahannama be i batu kaŋ ne de. Bari puru tuuboo fanaŋ ye ke, i fanaŋ ye tuubi. Alamaa Ala ye i bondi seetaani kono, i ye tuuboo, i ye tuubi, i ye Ala daani, i ye tiliŋ ko misilime daajikoolu fanaŋ, i ka baluu ɲaameŋ, i ka meŋ faasaa, wo le mu tooɲaa ti. Alamaa Ala fanaŋ ye ke wo ti, nte fanaŋ be i la duwaa la faa la. Bari meŋ tambita, i ye meŋ bee fo, i ye meŋ bee baluu, n te wo bondi noo la de. Bari ka Ala daani puru Ala ye a dandi. Wo kay wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu, kabiriŋ i baadiŋolu aniŋ ntolu, ka Ala daani, ka duwaa lafaa ite la. Ka duwaa lafaa i ye. Nte la baadiŋolu fanaŋ de. A tu, niŋ i ye a je n ka diyaamu faŋ puru i kana n na audiolu janjandi. N baadiŋolu meŋ ka bula ali nooma, kiliŋ kiliŋolu, niŋ i ye n na audio moyi, ali ye mennu kamasa, ndeysaan, ali ye mennu brainwash, puru i si bo brainwashoo kono, i si bo kamasa ɲiŋ kono. Bakso Jayite, ka i tentu, ka i jayi. I ye a moyi. Bari, faniyaa wo kay, Alamaa Ala ye i bondi wo to. A ye i bondi Seetaani bulu, bari seetaanoo le. A ye misilime daajikoo dundi i hakkiloo kono, puru i fanaŋ ye ke misilimoo ti, i fanaŋ ye baluu ko misilimoo ɲanta. Yoo, n baadiŋolu, n bee le ye a moyi Kitim ye muŋ fo aniŋ Bakso Jayite la kuwo. Kitim ka bula, a ka Bakso lambaasi ɲaamiŋ na ɲiŋ waatoo kono. Kitim ka la, a ka Bakso lambaasi ɲaamiŋ. Haa, n be silariŋ muŋ na? Niŋ Bakso ye kiti, niŋ a ye a moyi kii doroŋ a ka ɲiŋ boroo kaŋ ne ko Kitim Jaaju le jooyaata APRC moolu la. Ɲiŋ kalabanteelu. Haa, i ye a je ɲiŋ kalabante siifaalu, i ka wo le taa yari kendoo, leemaaroo, i ka i kosi kendeke. Astagfirullah. Yaa, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Kitim, like we always say, he is one of the trustworthy people now in the Gambia. Minnu ye a loŋ ko i ka diyaamu on social media. A ka diyaamu with all honesty. And a ye a fo ɲaamiŋ na wo le mu tooɲaa ti. Even 85 to 90% of the Gambian population ye a loŋ ne ko ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ lafita Gambia la baake, anduŋ he's a very honest person. A ye muŋ yitandi moolu la. Aniŋ Bakso wolu teemoo, moolu ye a loŋ ne muŋ ne mu tooɲaa ti, actually. Bakso is living from the expenses of the taxpayers. Itelu ka wuli le doroŋ i ye diyaamoolu dadaa, i ye kuwolu ke, Adama Barrow ye kontaani, a ye feŋ dii i la. A ka bondi muntoo le? Bankoo la naafuloo, ntelu bee la naafuloo be wo le kono. Yoo, a kana a muru koteke ka kumoolu fo moolu ye, Bakso niŋ nte mu i ti, n be n dee la le. Bari i te i dee noo la, baawo wo le ye a tinna fenkoo sinkiroo ka ɲoŋ ke. N be ali tentu la, n be ali jayi la, alitelu mennu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maalu, n paamaa ne, Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa.